Chwngbo Tipra Motha chini bubagra hote riwo do. Mane chwng chini borok rok kwrwi wngkha nugwi chini bubagra khairogwi mo chini borok no ridi hinwi rima bagwi chwng rohoro do. Chwng thani tabuk. Aswk kwchangma somoio bubagra rimani bagwi belai kheno hambai ma rwo. Tamni hinkhe chini kwrwi borok rok belai no bango. Ang simiya onek, onekta jaga tongo. Hwnkhe omo hai khe chubamani belai, belai no hambai ma rwo. Puilano hambai jotono kaham. Chwng tini Asrambari constitution ni wngwi West Champasora ni Tipra Motha ni wngwi chwng tini o phung kwchang doro o chini takhuk, chini kaka mama chwng borokno chini bubagrani dagimung bai chwng borokno tini kisa chubachu chwng khlailai tongo. Chwng saimano chini borok rok kwrwi, tabuk jwngjal tongo. Chwng borokno chini bubagrani bisingtwi chwng kisa chini je mansak, chini takhuk bol, wa tei son phalnai no chwng tini bubagrani dagimung bai chwng kisa chubachu khlai tongo. Norokbo jotono chwng chubachu khlaima kheno kisa misa je masa chubalaidi, chwng saimano chwng chini borok rok chwng hamjakmani tei khakchangmani chwng buino rikhai chwng khakchangma mano, chwng obo hai khe chubachu khlai tongmani chwng tamhinai chini bwkhao chwng khakchangma tongthokma chwng kwbangma mano, chwng obo hai kheno chini lukurokno chwng kwchanai, norokbo chini hasteni chini takhuk bukhuk chwngno chubachu khlaidi. Amsukno Bubagra long live, Tipra Motha long live. Hambai. Ulo hindu gas sanai jo, kaisa bro. Komol dina thang, komol tei ri kutung dina thang tongo. O jorao bubagra je kwrwi borokno gonji bagmani just. Tumri di, tumri di hwnkhe kaham. Bini khe morok kwrwi. Bol phalnai rok kwrwi wngwi si jotono mal baio. Rang tongkhai ba bol phana nangya kebo. Kwchangmani borok kwlwilai phailai tongo tabuk. Nwng chini rajano tam kwchana muchung? Ang to tamani hinwi jacket pai hinwi. Hambai tena? Hambai ta. Chwngbo chini tiprasarokno, chini bubagra chukyarokno, o kwrwirokno ri kutung tabuk kwchangma jorani khairogwi rohormani do. Bol wa thangna thangwi tongo. Oboni darai chini Tipra Motha rok maya phano kisa misa tungdrop chumri bihore bol wa phalmana jat khe chwng chumri halai tongo. Kwchangma jora ri kutung manwi bahai ma tongkha nwng bubagrano? Kaham ma tongkha. Kwchangma jorao komol kangsa rikha ani aswkno bubagrano ang hamjakha. Bai halai se keha kaham wngkha. Chwngbo Tipra Motha chini bubagrani wngwi chini borokno kwchangma jorao ri kutung ridi, chukya rokno kisa ri kutung ridi hinwi chubachu khai rwmani ta. Ri kutung rima bai khejne kaham kwrwng khai jeng koi ai logwi, bo kaham kwrwng khai tong. Hwnkhe ang chini bubagrano ang ani khani chibai yapharo, hwnkhe bo ang tini ang kok se, hwnkhe ang ani mokol nukya, hwnkhe eko ta ani chibai, ani khani chibai yapharo ani bubagrano. Aswkno hambai. पहले तो हम media person को thank you बोलना चाहते हो कि आज सुबह उन लोग हम लोग को कवरेज करने के लिए हम लोग के साथ आया। Thank you. आज सुबह हम लोग जो रास्ता में जो हम लोग का भाई, जो अंकल, वो लाठी, बैम्बू जो अपना फैमिली के लिए जो चलाने के लिए जो बिक्री करना चाहते हैं, तो उन लोगों को थोड़ा हम लोग हेल्प किया। तो वो जैकेट, वो स्वेटर उन लोगों को थोड़ा हम लोग डोनेट किया। वो डोनेट करने के बाद अभी हम लोग वेस्ट चंपासरा फुलटोली में 1 नंबर वार्ड में अभी हम लोग ये ब्लैंकेट हम लोग डोनेट कर रहे हैं। अभी तक हम लोग 20 फैमिली को डोनेट किया। अभी लास्ट में जाकर हम लोग का एक भाई को मिला, जो वो अंधा है, वो दिखाई नहीं दे रहे, तो उनको अभी हम लोग एक वो ब्लैंकेट डोनेट किया। ये हम लोग बुबागरा और तिपरा मोथा, आसनबारी कॉन्स्टिट्यूशन से वेस्ट चंपासरा का अंदर से अभी ये हम लोग उन लोगों को ये डोनेट किया। Bubagra long life, Tipra Motha long life. Thank you. Hwnkhe ang chini bubagrano ang ani khani chibai yapharo, hwnkhe bo ang tini ang kok se, hwnkhe ang ani mokol nukya, hwnkhe eko ta ani chibai, ani khani chibai yapharo ani bubagrano. Aswkno hambai.